wakhe. Let's recap a little bit. Uthi ke asibukisane kwekuthi sente kanjani itolo. If the team at the back is able to beam up presentation, please, if you can beam it up for me. Uyacela ke bobhuti ngale ngemuva bamfakele la ngetulu. But let's recap quickly. Nakancane nje asesibukisane mzalwane. Jesus Christ became a curse for us. Jesu Kristu wabasicalekiso ngenxa yethu. Now, this translation called TPT says, Le translation ke yemfundisi le TPT ikhuluma ithi Jesus Christ dissolved the curse lithi from our Jesu lives. Kristu wasithatha leso sicalekiso. He dissolved it from our lives. Wasikhipha wasithatha saphuma kithi So that in him all the blessings of Abraham kuze kuthi ngaye tonke tibusiso can ya-Abrahama be poured out upon the Gentiles. titawehlela tilengele kubo bantfu behamba. So the curse has been dissolved Kungako ke lesicalekiso from sishabalalisiwe our lives. siphishiwe empilweni On the tethu. cross of Calvary, Ngenxa ngesiphambanweni there was an saseKalvari exchange. kwaba nekugucula kwaba nekushintshiselana He became a curse. Kwaba Excuse the typo. sicalekiso. He became a curse kwaba so that we sicalekiso could partake on the blessings of kuze Abraham. kokuthi sitawuhlanganyela ketibusiso taNkulunkulu. His sinless blood Ingati yakhe dealt with lebengenacala the four things. iyaqhubeka yasebenta tintfo letine letinjena. It dealt with sin. Sisaqhubeka nesono, It dealt with curses. kwaqhubeka It nesicalekiso, dealt with premature death. waba nekufa ngesikhathi And singakafiki. it dealt with our sicknesses. Waphindze wake walwisana nekufa nekugula His blood kwethu. was shed once and for all. Ingati yakhe ke yachithwa kwaba kwanye He kwaba kuphela entered the kwawo. most holy place with his blood. Wangena enkatimulweni lenkulu And ngengati God yakhe lenkulu. approved of his uNkulunkulu blood. wayivuma le ngati yakhe. And therefore, the blood of the rams and goats and sheep Kungako ke ingati yetiklabhu neyetindvu nanayo ayibanga. had to come to an end. Kwabita kwakuthi sale ima. But Africans were stuck in the blood of Kephana ke goats. ema-Afrika solo abambelele kuleyo ngati That is, yetimbuti. that is why they are still sacrificing Kungako goats kuze bengilamuhla solo banjalo nje bantu and imihlatshelo other wetimbuti. animals Nato tonke letinye because they tilwane. need to be told. Ngoba badzinga Our kutshelwa. fellow brethren need, brothers and sisters need to be told Bamnakethu ke badzinga ukuthi that the batshelwe time of goats is over. ukuthi isikhathi setimbuti There is a sesiphelile. precious blood that was shed. Kunengati lemcoka Oh, once and for all. yachithwa kwaba kwanye kwaba The kuphelela. book of Hebrews say Incwadi yemaHebheru he ithi entered in the most holy place wangena kule ndzawo Once and for all, lengcwele kanye with his kwabaphelele precious blood, ngengati yakhe and it lephelele satisfied all the requirements wawasha konke that God wanted lokho uNkulunkulu for a precious sacrifice abekufunele ukuthi kubeke for the ngumhlatshelo remission lo of our sins. kuze kutowashwa tono tethu. Izono zethu ithethelelwe Our bazalwane. sins have been forgiven, Igazi brethren. ley'mbuzi alisadingeki. The blood of goats is no longer Ley'nqama permissible. alisadingeki. The Lachitheka kwaba kanye. blood of the lamb was scattered once and for all. We partake in the finished work Sesangena ke kumsebenzi wakhe lophelele. through faith. Ngakho kukholwa Through faith. singena ngikholwa. That was just a recap. Lokho ke bekukuthi sibukisane ukuthi kwendekeni itolo. Today I want us to look at the heart issue. Lamuhla ke ngiyacela sibuke indzaba Let's yenhlitiyo. quickly look at Proverbs 4:23. Ngiyacela ke sibuke incwadi yeTaga chapter 23. As we leave this wonderful conference, Esisachubeka nje sivala lo msebenzi lomuhle nakangaka. let us reflect on this word. Ngiyacela ke mfundisi kuye ukuthi sibukisane kona leli vinali. Every time we attend a conference, Njalo nje mengabe siba semkhambathini lo there njengalona must be a change. kufuneka kube neligucuko There kugucuka. must be resolutions that we take. Kufuneka kube netinqumo lesitentako It will not benefit us ngeke kusisite to come to meetings ukuthi site kule and go mihlangano back being the same. sichubeke sifanane sesicithile. God needs to transform us. uNkulunkulu kufune We must asigucule allow the transformation to take place. nesimvumele uNkulunkulu ukuthi Verse asigucule. 23 reads as follows. Sitawuvusa siyafundza ke bazalwane Tagas chapter 4 verse 23. Keep thy heart with all diligence, Uthi ke inhlitiyo yakho yigcine ngako konke kukhuthala for out of it ngoba ngaphansi kwangekhathi kwayo are the issues of life. Kuchichima tifiso temphilo. Keep thy heart with all diligence. Keep thy uthi ke asigcine inhlitiyo yethu ngako konke kubumsulwa. So it is my responsibility Kusho kwekuthi kungumsebenzi wangamunye nangamunye to keep my heart. kwekuthi ngigcine inhlitiyo. It is not my neighbor's responsibility. Akusikumsebenzi wemakhelwane It wami. is my responsibility Kungumsebenzi wami to keep my heart kwekuthi ngigcine inhlitiyo yami with all diligence. ngako konke kukhutsateka. Because every issue of life Ngaloko kuthi yonke indzaba lephathelene nempilo comes from the heart. iqhamuka enhlitiyweni. Hatred comes from the heart. Inzondo iqhamuka enhlitiyweni. Jealousy comes from the heart. Kumona uqhamuka enhlitiyweni. If a new believer comes to church, Mengabe nemzalwane lomusha lofika they ebandleni get born again, bese bayaphenduka begin serving in the church, bayachubeka asebenze and you've been ebandleni. around for a very long Uchaze time, ukuthi sonesikhathi and esisasebandleni you are not serving, solo wena uhlita and wenti you lutho begin to say, "Look at them. Bese sothi babuke They've recently joined, uthi batsandza kufika and now nje they are all over the kepha nyalo place. sebakuyonke le ndzawo. Hey, they are going to lose it along the way." Bese sothi ke batawuhlubuka. In this way, Uthi kule ndlela lebeta you ngayo must walk slow. uthi funeka uhambe There kancane is no nje. walking slowly Kude in this way. kuhamba kancane la. When you get in and you are saved Wangena and nje delivered, ungenile uyawangena. when your sins have been washed away, Lapho engabe tona takho you setiwashiwe begin running. uyaqala ukugijima. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Amen. It is in leadership where you have to have probation. Kusesikhathini sekuthi ube ngumholi lapho ufuneka unikwe isikhathi sokuthi ungaqala kusebenza We emva don't kwesikhathi appoint you to singanani leadership ngoba lapho asikubeki ukuthi ungene khona if you are a new believer. mengabe usathanda But in kuphenduka. other ministry areas, Kepha kuto tonke tinye tinkonzo once you've been lesibandleni forgiven, wathethelelwa have been blessed with the Holy Spirit, wabusiswa wangena ucwabhakatisa begin moya running. ongcwele uqala If it is ugijima. ushering, you usher. Mengabe If it is worship, you go for mengabe rehearsals and they kuyakhontwa adopt you. uyangena nanawe If ungene. it is that ministry or that ministry, you begin plugging yourself. Mengabe kunguleya nkonzo naleya nkonzo And uyangena you begin usebenze serving. uvele uqala usebenze. So if an older brethren Mengabe ke kunalo munye lomdzala starts talking down on you asaqala bese soyasola because you are serving, ngoba don't nakusebenza have a problem with them. ungatihluphi. It is not them, Akusiko but ngabo it is the issues of the heart. nginhlitiyo yabo. If there are issues in leadership Mengabe kunetinkinga ebuholini and there are and misunderstandings, kuvana don't look bad at a fellow leader, ungabuki kulo mholi but pray that their heart be converted. thandazela inhlitiyo yakhe ukuthi iguquke Because the heart must be guarded with all ngoba le diligence. nhlitiyo funeke ifukanyelwe ngako konke kukhutsateka nebungcwele. Jealousy comes from the heart. Bumona uchamuka Anger enhlitiyweni. comes from the heart. Kukwata kuchamuka Hatred enhlitiyweni. comes from the heart. Kunyanya So kuchamuka every enhlitiyweni. believer gathered here this Ngako morning, wonke umzalwane lolana lamuhla we have a responsibility to sinemsebenzi guard our hearts. kwekuthi sifukamele Tell your tinhlitiyo neighbor, guard tethu. your heart. Tshela makhelwane uthi naka inhlitiyo Because yakho the issues of life ngoba impilo yokonke kuchichima They come kwempilo from the kuqhamuka heart. khona kuleyo nhlitiyo. We have an assignment as we leave this conference Sinemsebenzi sisashiya lo msebenzi lona to bazalwane look at our heart. kwekuthi sibuke tinhlitiyo tethu Look at our heart. silondvolote tinhlitiyo How tethu. is my heart? Hlola inhlitiyo yakho ukuthi ngabe How injani is my heart? injani inhlitiyo Towards yakho fellow believers, how is my heart? injani inhlitiyo yakho ngemnakenu. In the world, people look at each other according to class. Ela ngaphandle bantu babukana bababukane ngesigaba sekwekuthi bani unani bani ude ini. It should not be so in the house of the Endlini Lord. yaSimakadze akumele kube njalo. Outside, Ngaphandle when there are events, family events, mekunemicimbi yemakhaya noma konke the nje relatives who are educated group together, letihlobo letikhandzakala ukuthi tifundzile tihlala kanye talk about their kanye education and their jobs and promotions and everything. Bese bayakhuluma ke ngako kufundza kwabo nemisebenti yabo nako konke lokubahambela Those kahle. that are not so learned, they also group themselves together. Bese ke nalabo labangakafundzi nalabo bahlala emkhambathini The wabo. high-flying makotis group themselves together. Labo makoti labangazuthi ba-right bahlala nabo kanye kanye bodvwa. They're not just doing it. Bayenda It's nje. an issue of the It's heart. an issue kungumsebenzi wenhlitiyo But kungeyo nje if the inhlitiyo. heart is right, Mengabe inhlitiyo you ilungile treat Gogo nagogo the same way you treat that educated principal. umphathisa njengoba uphatha lona You treat lofundzile the principal ubese namla lomfuna longumphathi the same way you wesikolo treat a school bese inspector. uyamphatha njengoba utaphatha lona lohlola tikolo. Because in the kingdom of God, Ngoba embusweni wababe there is no nkulunkulu class. kude kubukana God ngokuthi looks at banona us as nibade his children. sonke siyafanana. If our hearts are right, Kepha mengabe inhlitiyo we ilungile will treat each other with respect. sitawuphathana ngekuhlonipha. Sihloniphane. Regardless of class. Singabukani kwekuthi bani ude ini bani unani. In the church, there must be Ebandleni no wars. kufuneka kube bete Let me repeat imphi. again. In the Ebandleni church of the living God, ebandleni there must be laNkulunkulu no kufuneka kube wars. bete timphi. We must not wait for you to buy a new lounge suit Akamele ukuthi kuze ungabozuthenge bosofa labasha before we visit you. ngaphambi kwekuthi If we sikuvakashele. need to visit your home Engabe sidinga ukuthi sivakashele ekhaya and lakho there are crates to sit kanti on, sihlala kuhlala emakabheni we will sit on the crates. sitawuhlala kuwo lawo Because we makabha have not come to Goma Goma ngoba Church. asiketi kutobuka konke lokunye. We have come to worship in your home. Site kutawukhonta nje endlini In the house of the Lord, endlini there must be yaNkulunkulu no class. kufuneka kube bete kukhethana. If our hearts are right. Engabe tinhlitiyo The tikahle. Bible encourages us Alivi laNkulunkulu ke to liyasikhuthaza guard our hearts ukuthi asilondvoloteni with all tinhlitiyo diligence. ngako konke sitilondvolote Please tinhlitiyo read tethu for me Jeremiah ngekunakekela 17 konke. verse 9. Ngiyacela sifundzeni incwadzi yaJeremiah 17 verse 9. chapter 17 verse 9 makholo. Can we read quickly? Asifundzeni ngesiphuthuma bazalwane. Verse 9 says, "The heart is deceitful above all things Ah verse 9 ke uthi ke inhlitiyo iyayengana ngetukwa tonke tintfo and desperately wicked. Futhi yonakele ngalokwengcile. Who can know it? Ngubani longayicondza? I, the Lord, search the heart. Mine Simakadze ngiphenya inhlitiyo I try the reins, ngihlolisise nengcondvo even to give every man kuze ngimvuze umuntfu according to his ways njengekwekutiphatsa and kwakhe according to the fruit nje nanjengokwemisebenzi of his yakhe doings." nekumsebenzi yakhe. Here we get the description of the condition of the heart. Lapha ke sithola sitfombe If ngenhlitiyo. the heart is not regenerated Engabe le nhlitiyo through a ingakaguculwa relationship with Christ, iguculwe budlelwane ngaphakathi komuntu that heart is naKristu deceitful. leyo nhlitiyo leyo It will ikhohlakele deceive you. itakukhohlisa. It will deceive you. Itakukhohlisa. We need hearts that are totally surrendered to God. Sidzinga tinhlitiyo letinikilwe ngalokuphelele kuNkulunkulu. Iy'nhliziyo ezehlulwe uNkulunkulu. Hearts that have been surrendered to the Holy Spirit. That's the hearts that we need Leto tinhlitiyo as lesitidzingako God's people. njengebantfu baNkulunkulu. Then we begin to look at people Mese sicala sibuka abantfu with eyes full of compassion. sibabuke ngemehlo With ekubavela. eyes full of compassion. Sibabuke ngemehlo ekubavela. We never say they are showing themselves up. Singasho ukuthi bayativita nje. They are trying to be better than everybody Bazama else. ukutentela bangcono Who kunalabanye. do they think they Bacabanga are? ukuba bobani. We can never say that Akufanele sisho if our njalo. hearts Mengabe tinhlitiyo have been tethu transformed by the Lord. tiguculwe nguNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. The heart we are talking about here Inhlitiyo lesikhuluma ngayo la is not the organ that pumps blood in akusiko your nje body, nalena labathi khiphita ingadi. But it is your emotional Kepha ke makeup. kungulo kwekuthi isimo sakho samoya sesingcondvo. It talks about your character. Kukhuluma ngesimilo It talks sakho. about your meditation. Kukhuluma ngetintfo What are lotizindlako. you cooking inside? Uca wakha ini wepheka ini ngekhatsi kwakho. After you have shaken my hand Songichawulile nje. and have hugged me, Songihagile. What is happening in your heart? Kwentekala ini enhlitiyweni Are you yakho? hugging me Wena ungibamba njani? in your heart? Ungibambile yini Or enhlitiyweni you are just yakho? hugging me Noma nje physically so? uyenta njengoba naku siyabonakala. Above everything else, Ngetulu kwako konke guard your heart. londvolota When we leave this inhlitiyo. conference, Bese siyishiyile we lena need to all ndzawo. examine our Ufuna hearts. sihlolisise If your heart is okay, if it is Mengabe right, inhlitiyo yakho ingile kahle. praise be to God. OwaNkulunkulu. Continue guarding it. Ngetulu kwako konke chubeka uyilondvoloze. But if there are issues in your heart, Mengabe kunalo kungcola enhlitiyweni yakho. Begin to deal with your heart. Cala uyisebente Because if it inhlitiyo. is deceiving you, Ngoba mengabe it iyakukhohlisa will lead you to death. itakufaka esihogweni. If you are a young man Mengabe ungumuntfu lomusha looking at your insizwa sisters, uthi mawubuka bosisi how do you bakho look at them? ubabuka njani Is it bosisi? with a clean heart? Ubabuka ngenhlitiyo lemsulwa You are a yini? sister Mengabe looking at ungusisi your brothers, ubuka bobhuti how do you bakho look at ubabuka them? njani Do you look bomnakenu? at them with a clean heart? Ubabuka ngenhlitiyo lehlobile If you yini? look at possessions of your neighbor, Mengabe ubuka tintfo umakhelwane wakho lisanato do you covet them? wena ngabe nako ube uba nemona noma uyahawukela? Or do you appreciate what Noma God ke has ngetulu blessed kwako them with? konke uyabonga ukuthi maye siyabonga uNkulunkulu sibusiso. If your heart is right, Mengabe inhlitiyo you will ilungile congratulate your brethren utababongelela if they are achieving mengabe life. benta And lokuhle you'll congratulate kanti them. futhi From the bottom utababongela of your sukela kusuka ekujuleni kwenhlitiyo yakho. If all our hearts are clean, Mengabe inhlitiyo tetfu tihlobile we will be a wonderful church. sitaba libandla We will be a lelihle great church. sitaba libandla We will be like lelikhulu the early church. sitawufana nelibandla That lasekucaleni. early church loved each other. Leli bandla lekucala That early lalitsandzana. church embraced each Leli bandla other. lekucala The lalifukamelana. Bible says in Acts chapter 2, Libhayibheli lithi ke kuzezo chapter 2, kwesibili yes, nobody lacked. kuthi kude namunye wabo In that bekaswela church. emkhathini Because wabo those that had stuff, had material ngoba things, lona bekanako lokuphathekako they gave in the church. abenikele ebandleni. Hallelujah. A giving church, Bayalinikela A loving ebandleni church. bahleke a ebandleni praying church, bathandaze a church ebandleni. that is based on the word. Libandla leligcishe leligcile evini. It says they fellowship, they ate their food Lithi bebahlanganyela kanye kanye badle kanye With kanye joyful hearts. ngetinhlitiyo with letinekujabula gladness in their hearts. kunekujabula Their hearts were nekufokomala. pure. Tinhlitiyo tabo Like the hearts tatimsulwa of little children. njengatinhlitiyo That is why when the Lord was blessing the little Yiko nje children, uNkulunkulu He mekabusisa said, abantwana "Whosoever is like this one is athi not like unoma this ngubani one, lo njengalomfana who is not like this little one, longasiko will njengalomfana never enter the uthi kingdom of angeke heaven." angene embusweni You can wasekhaya. whip a child now, Ungamshaya umfana but they will kumanje come back home kepha batawubuyela because their heart ekhaya is pure. ngoba tinhlitiyo tabo They will tihlantekile never turn their back against home. Abasoze bagucuke In the church, when we ekhaya. discipline you, Me ebandleni saze sakukhuta. what do you do? Wenta njani How mukhutwa? do you behave Uri utiphatha kanjani mosokhutiwe? After we have rebuked you? Ngesikhathi sokhutiwe wakhalinywa entweni If your thile. heart is pure, Mengabe inhlitiyo ihlobile you will come back and fellowship utawuchubeka ubuye and sikhonte. Understand that God chastens them that He loves. Bese uyakhonta uyacondza ukuthi uNkulunkulu vele labo labathandzako uyabalungisisa. Every a branch that bears fruit, Nalo wonke futhi ligala lelikhipha titselo He prunes and it. Futhi uNkulunkulu bese You have to allow uyalithela. the pruning of the Funeka Lord. uvumele uNkulunkulu Even akuthene if it's done by members of noma the ngabe church. kwentiwa ngilabanye basebandleni. Some people are quick to say, "I'm leaving the church," Labanye ke bajaka ukuthi mina sengiyashiya ebandleni just because they are being rebuked ngaloko ukuthi ke bazama for kukhutwa something wrong that they have done. Bakutelwa intfo lembi labayentile. Let our hearts be okay. Tinhlitiyo teva tilungeni Let our mzalwane. hearts not be deceitful. Tinhlitiyo teva tingakhohlakali Because God examines our ngoba hearts. uNkulunkulu uyatihlola After we have tinhlitiyo. smiled at someone, Sesihlekile God is able to see whether we are uNkulunkulu smiling uyayibona leyo or we are nhlitiyo pretending. naloko ukuthi siyatentisa noma sisho sibili. One of the enemies that Lokunye come ke- through a deceitful heart lokunye lokubi lokukuta ngenhlitiyo elikhohlakele is anger. Kukwata kutfukutsela. Anger is a product of a heart that has not been fixed by God. Intfukutselo kungumphumela wenhlitiyo lengakalungiswa nguNkulunkulu. People are angry outside. Bantfu batfukutsele la There ngaphandle. Is so much anger. Batfukutsele kakhulu. One day I went to take the car for service. Ngalenye ilanga umfundisi ke uyahamba uthatha imoto yakhe uyimikisa And then kulabatayicilonga. They came back in the afternoon to fetch us to collect our cars from the Bayabathatha dealership. ke mebabuya ntsambama ukuthi bayolandza imoto. And the other lady telling a story Lomnye sisi ke wathatha khuluma indzaba that in the parking lot of the mall, kutsi ke lapha lekubekwa khona timoto lapha edolobheni somebody entered a parking bay kukhona longenile lapha lekupakwa khona timoto that somebody else was waiting for. Lona bekamele. So this person is waiting to get into a parking bay. Asamile lona akamele kungena. This other one gets into the same parking bay Lomunye ke quicker than the other person. lomunye ke wase uyangena lapha kulesikhala sekupaka Now- ngaphambi kulolomunye. This person whose parking bay under in commerce has been taken, Lona ke basithethele isikhala sakhe sekupaka gets out of the car, so yaphuma la motweni pulls out a firearm, uthatha sibhamu confronts the driver. Uya kulolomunye umshayeli. Let me tell you this. Asekasho umfundisi. There is no sober person Kude umuntu lohlaka lo nemcombo lohlobile who's okay here, lohlobile la ngekhathi who enhlitweni can pull out a firearm. longakhipha sibhamu. The highest level of of an armor, of a weapon. Lesilimato lesingetulu kwato tonke tilimato. Just because the parking bay has been Ngenxa taken. yokuthi nje bathe sikhala sakhe It's sekupaka. possible that the guy had an issue at home Kunengenteka kokuthi lo babe waba nenkinga ekhaya with the wife nemkakhe as he was leaving for work. asaye It's emsebentini. possible that at work Kunengenteka ukuthi emsebentini and the boss rough tackled him. Emsebentini ke bamkhulumisa kabi But by ngumphathi. the time he gets to you, Wathi mase kafika ke la towards kulona the end of the day, athi akofika kuwe seliphela the person lilanga is already boiling so vele uyashisa because of the uyabila anger he collected home. ngaloku kwata lentfukuthelo And did not deal with ayilandzeleni wangayilungisi the anger he collected at work loku kutfukuthela lakuthela and did not emsebentini deal with. Wangakusebenti. And you find him at the tipping point. Wase somkhandza ke sosesigabeni sekuthi uyalenga. And then he does something silly, something stupid. So wenta intfo lebulima. It's not the parking bay. Akusiko kokuthi ngilokuthi bathathe isikhala It is sakhe the anger that was collected kulokutfukuthela lobeka solo throughout the babutsa day. lonke lelanga. And you become a victim of that. Bese ke thina sokukhandza ukuthi sokuthulela konke lokukwata kwakhe kuwe. I always say to the saints, Ngihlale ngithi kubazalwane if there is bad driving on the road mengabe ke kunekushayelisana kabi and emgwacweni somebody almost hit your car bese kuba nemuntfu lophusashayisa imoto yakho and they start swearing at you bese sebacala bayakutfuka and you find that they were wrong. Bese ukhandza kwele ukuthi Maybe they baneliphutha skipped a vele red robot bashiye lelirobhothi lelibovu and the cars almost collided. Netimoto taphose tashayisana. Over there they swear at you. Ngemva kwaloko bese uyakutfuka. If your heart is not right, Mengabe inhlitiyo yakho something ingakalungi will say to you, lokunye kutawuthi enhlitiyweni "I'm also a man. nami ngiyindvodza I'm also a woman. nami ngingumfati I was brought in this way, nami that way. ngakhuliswa kanjena nakanjena I will not be looked down and talked down to by other people." Angeke nje bangibukele phansi kanjena And you abantu start swearing. Bese nawe uyacala You uyathuka start raising the middle ucale finger. nanawe soyakhipha ke soyabathuka. What happens at that moment Lokwenteka leso sikhathi leso will determine whether there will be peace kutawuchaza kwekuthi ngabe taba or nekuthula there will be an escalation of the noma kutaba conflict. nekokuthi kuchubeke lenkhulu umsindo ube mnengi. Back home, we had one young man who was singing for a famous music group. Ekhaya mfundisi kukhona ke lomunye umuntu kaMatibe kahlabelela nje lenye licembu lelisetulu. And he was shot dead because of road rage. Bamdubula ngenxa yokuthi kukwata kuthukuthela He kwesemgwacweni. Lost his life. Wafa. At that moment, Kuleso mzuzu if nje one of the parties kube munye walaba had lababili just calmed down, had watehlisa just calmed down. Watehlisa. Are you hearing me in church? Niyangiva Are you bathandekayo? with me? Niyangiva bangcwele? In every heated argument, Kuko konke kushisa lokukhona take the position that is less famous, thatha nasigaba the lesingakavami position of peace. Lesigaba sekuthula. Blessed are the peacemakers. Ngilebabusisiwe labakhathula. Blessed are those who make peace. Babusisiwe labo labazama lakuthula. Receive the blessing of God Thola sibusiso saNkulunkulu because you make peace. Ngoba wekha But you kuthula. can never control your anger Ngeke ukhone ukubamba if your kuthukuthela heart is not right. mengabe inhlitiyo yakho You have ingakalungi. got to guard your heart Kufuna ulondvolote with all inhlitiyo diligence. ngako konke kutimisela. Bazalwane, umsebenzi wami Bazalwane, it is your responsibility ukugada inhliziyo to yami. Guard your heart. Ngiyigade even against greed. You guard it even against bumhobholo. Imagine this gentleman Buka nje kube mhlambe lesizwa le gets the best opportunity in the world kube bekangathola lithuba lelihle kakhulu emhlabeni to spend 3.5 years with the Lord. Ahlale nje iminyaka lemithathu nehafu His ngenkosi. name is called Judas Iscariot. Lo muntu lona ke nguJudas Iscariot. Best opportunity. Athole lithuba lelihle Sitting kakhulu under the ministry of the greatest. Ahleli kanye ngaphansi kwetinyawo Being taught the taJesu best stuff ever. athola konke lwati lolwedlula konke But his khona. heart never changed. Kepha inhlitiyo ayizange igucuke. Greed remained in him. Umhobholo wachubeka wahlala After kuye. 3.5 years Emva kweminyaka of great lemithathu teachings, solathola tifundziso letinhle Judas Iscariot never changed. Judas Iscariot akazange agucuke. You know the story, he sold the king Siyayibona le nkosi siyasati le for story 30 bazalwane. pieces of silver. Wasengisa inkosi yemakhosi It was all nga-30 pieces wakuthatha kwawo. To sell the King of Kings. Watsatsa nje emasiliva langamashumi lamatsatfu To sell the master. Watsengisa inkosi yemakhosi Because he watsengisa was taught the umsindzisi greatest stuff, ngoba wafundziswa konke lokuhle but he did not guard his heart. kepha nakalondvolotanga He did not inhlitiyo allow his heart to be transformed. Wangayivumeli inhlitiyo yakhe kutsi iguculwe. The Apostle Paul says in Romans chapter 12, umpostoli Pawula uthi ke kubaseRoma sehluko He says, selishumi nakubili "Be ye transformed athi by niguculwe the renewal of your mind." Kunishine kuguculwa kwetinhlitiyo tetfu. We are called usibitiwe renewal of our kwekutsi minds. tinhlitiyo tingcondvo tetfu Yes, you are tiguculwe. born again. Yebo usindzisiwe. You are born again. Ubusindzisiwe Make no mistake, you nemambala are saved. namambala futhi usindzisiwe But if your mbamba mind is not renewed, kepha inhlitiyo yakho you mayingaguculwa will operate in the kingdom of God utawusebenta embusweni with waNkulunkulu an unrenewed mind. Usebente nengcondvo lengakaguculwa. That is why we'll always have to rebuke you, ngiko nje kutawubita kutsi ngaso sonke isikhathi sihlale sikukhalima to restrain you. Sikubamba sikuvimba Say, sikukhuta "Hey, young man, sithi ye wena nsizwa in the house of the Lord, endlini yaNkulunkulu you don't go around dating, awuhambi nje ujola changing women like ushintshe socks." amantombazane kanje. This is not so in the kingdom. Akwentiwa kanjalo There are embusweni protocols and kunetimvu procedures lesitenta in the ngendlela kingdom. tsite embusweni waNkulunkulu. Yes, you are born again. Yebo We uphendvukile. don't deny that. But Asiphiki. you're operating with an old mind. Kepha ke usebenta A mind that ngengcondvo is not yakadzeni renewed. ingcondvo Your mind must be lengakaguculwa renewed. ingcondvo idzinga You need to kuguculwa. Understand the kingdom that you are in Kufuna ubambe and the principles of the kingdom. Kufuna ke ucondze umbuso lokuwo nale nale migomo yalo mbuso lohlala kiwo. In this kingdom, lo mbuso lo respect is key. Ihlonipho ihamba embili. Even if you are a pastor noma ngawungumfundisi called by God, ubitwe uNkulunkulu ordained, wagcotshwa devil kicking. Wamkhipha nasathane Tongue talking. Ukhipha netilimi But if you are young kepha and there are momncane old people, kunebantfu you treat labadzala them with respect. bonke Your uyabahlonipha peers, bantfu you treat them with labancane respect. ubathathe Those younger than you, ngekubahlonipha labo labancane you treat them with kunawe respect. nanabo baphathe Because your mind is kubahlonipha transformed ngoba inhlitiyo yakho and your heart iguqukile is right. Nenhlitiyo yakho futhi ilungile. Paul writes to Timothy Umpostoli Pawula uyambhalela and he Timothy says, "Treat older men uthi phatha labadzala with utmost respect." Ubahloniphe ngawo konke ukuhlonipha. Lelezulu lithi ungayikhaci indoda endala. In the Zulu translation says, "Do not rebuke an old man." He says, "Treat them as your father." Lithi baphathise njengabobabe bakho. Older women as your mothers. Uthi labo make Your mother. Labadzala ubaphathise kwabomake bakho. Younger women as your sisters. Ithi labo labancane ke ubaphathise kwabosisi wakho. So, Timothy, because you are a young pastor, Uthi ke Timotheo ngoba nje umfundisi osesemncane treat the younger women as your sisters. Labo sisi labancane baphathise kwabosisi wakho. If we begin to apply the mind of Christ, Mengasingaqala nje sifake umcimbi waKristu we will not have scandals in the house of the ngeke Lord. Sibe naletigameko letingaka Because emtimbeni our waKristu minds are okay. ngoba tingcondvo tetfu Because our hearts are ngoba okay. tinhlitiyo tetfu tiguculiwe. We will not complain after giving an offering. Ngeke sibalise emva kwekunikela. Let me repeat that. Akaphindze umfundisi. We will never complain ngeke sibalise after offering emva kokunikela because we will be giving cheerfully. Ngoba sitabe siletha Our ngekujabula. Hearts will be so happy. Inhlitiyo tetfu tabe When we are tijabulile giving, ngesikhani I'm sinikela. Always excited Tawuhlale when it's time kunekujabula to give. uthi uhlala jabulile umfundisi Because ngesikhathi my sekunikela mind tells me ngoba le ngqondo yakhe imtshela that I'm kwekuthi giving to my God. Kwekuthi unikela kuNkulunkulu Yes, the wakhe. treasurer will receive the money. Yebo libandla litawutfola le It will mali go to the bank account of the itawusita ihambe church. iye ebhange lelibandla. It will be used for the needs of the church. Itawusebenta tidzingo telibandla. But I've presented it before God. Kepha na uyinikele And the phambi blessing flows kwaNkulunkulu from the master bese libale sibusiso siqhamuka kuNkulunkulu house ihambe endlini for the glory of the name of kube the Lord. lidvumo kuba beNkulunkulu. If you are a child of God, mengabe ungumphana you can never kaNkulunkulu talk like the world talks. Ngeke ukhulumise kwebantfu Say, "Hey, you see basemhlabeni these born again people, ubese uthi uyababona ke laba they labaphendvukile pitch tents bakhuluma lokunengi to collect your monies." bathi batothatha imali And as a tenu believer, you say the same bese nani ungumzalwane usho that the njalo world is saying. Uthi lo lokushiwo live la ngaphandle. We must be able to defend the kingdom kufuneka sibe sesigabeni sekukwati kulumelela because livangeli we understand the kingdom. simmelele umbuso waNkulunkulu ngoba siwucondza. The kingdom must be financed by us Umbuso waNkulunkulu ufuneke vele ulethwe timali wakhiwe timali tethu. through the resources God has given us. Ngato tonke leto timali latiletsile uNkulunkulu The empilweni tethu. kingdom must be financed by us. Umbuso waNkulunkulu wakhiwa ngithi ngetimali tethu. I was saying to the church the other day, Abethi umfundisi ebandleni lakhe kuleli langa I so wish ledlulile at some point uyafisa kwekuthi ngalesi I will sikhathi give the tithe four times a month athi anikele akhiphe kweshumi kane because I enyangeni have an income every week. ngaloko ukuthi ke abe nekwekuthi kuyahola njalo It is nje ngeliviki. possible. It is Kungenteka makholwa, kungenteka. I currently have two income streams. Uthi kwakungimanje una two wetindlela athola ngato I give timali. my tithe twice Uthi unikela kabili akhiphe kweshumi in a month. njalo ngenyanga. I'm pursuing income stream number three. Uthi nje kumanje nje ufuna kwesithathu indlela yokwakha imali I yesithathu. trust God for income number four Uyamethemba uNkulunkulu ngako ukuthi utawukuthola nesi-4. because I desire to be a kingdom financier. Ngoba unesifiso sekuthi kube nguye lothuthukisa umsebenzi waNkulunkulu ngekwetimali. There is a church in Boksburg in Gauteng. Kunelibandla lena eGauteng eBoksburg, It's an AFM church, libandla nje le-AFM makholwa. Predominantly white in nature. Kugcwele bantfu ke labalula babelungu. Sometimes when the pastor announces a project, Lesinye isikhathi ke umfundisi wakhona mengabe abita ukuthi kutawuba nento letawentiwa, the church listens, leli bandla liyalalela, go out of the service. liphume A labandleni. few businessmen come together. Bese labazalwane bangazothi They baya say, "I'm banemabhizinisi pledging 50,000 bapledge babeke nje pledging ukuthi 100,000, lo munye I'm afake pledging this and 50 that. lo munye afake During the 100,000 week, they call the pastor, bese ke ekuhambeni kweliviki bashayele say, "Please umfundisi go get quotations for what you announced on Sunday. Bathi kumfundisi siyacela mfundisi uyobuka etitolo ukuthi kungalini lokhu lowakubita We've ngelisonto already put together the offering. Sevele sesihlanganisile for that imali project. ngalo msebenzi Don't lo. worry about the money. Ungatihluphi ngemali Work on the logistics." Sebenta nje konke lokunye. As businessmen in the church, Njengathini bantfu labanemabhizinisi came labandleni together sihlangene and we nje put the money together. sahlanganisa le mali kanye kanye. Oh, I so wish Oh siya that uyafisa if umfundisi in black churches, bakuthi nasemabandleni ebantfu we will have labamnyama people with that kungaba mentality. Njalo For the glory of the name of kuze the Lord. ludvumo lonke luye babe Nkulunkulu. If our hearts are okay Mengabe tinhlitiyo tetfu and timsulwa God has blessed Nkulunkulu us, it will sakasibusisile not be ngeke problematic. kube It will nenkinga not be ngeke problematic. kube nenkinga. It starts by giving. Kucala ekunikeleni. It starts by giving. Kucala ekunikeleni. Hallelujah. Hallelujah. If you had clothes when you were size 28 Mengabe bone timphahla sesena size 28 and now you are size 30, nyalo ke sokhuluphele songisize my 30 question is, what are your size 28 clothes still doing in your umbuto wardrobe? wamfundisi ukuthi solo tentani letimphahla tingasakuneli Or you just look at them, noma uyatibuka nje say, "Hey, during my time, uthi yelo kwangetikhathi when I tami was still a size 28, ngisesengaka hamba mnyaka." How gone are those days? Why don't you take these clothes? Thatha letimphahla. Because I can tell you, some of us Uthi umfundisi angasho labanye bethu have been a size 28 for a very long time. sesibe bo 28 isikhathi lesidze I'm now 30s. kube ngimanje seboma 30. Chances of me going back to 28 are very small. Semancane emathuba ekubuye ube mncane ube ngu-28. It begins with giving. Kucala ngekunikela. As we leave this conference, Sisachubeka sishiya lo mkhambathi go back home. hambe ekhaya Ask yourself, utibute how can I be of value? Ngingawusebentela kanjani umsebenzi How can I waNkulunkulu be of waNkulunkulu help? ngingaba lisito kanjani embusweni How can I be waNkulunkulu of assistance ngingasita kanjani endlini yaSimakadze other believers? Kulabanye by everything that God has given ngako me? konke uNkulunkulu It may not be langiphe material things. ngenteke kuba kusiko tintfo It may be your time. letiphathekako ngenteke isikhatsi nje. Some of you don't have material things, Labanye bethu bete lokho okuphatheka ngesandla but they have time. kepha nasikhatsi They don't khona stay far from the church. abahlali khashane They nelibandla can come on Saturday afternoon bangeta njalo ngabomgcibelo to ntambama put the chairs in order batolungisa kahle and to clean titulo the floor bese kuyaklinwa and to pray nalaphansi bese for the bayathandaza bathandazela the inkonzo following day. It does ngakusasa. not always have to be material Akusiko things. sonke isikhathi lekubita kwekuthi kube tintfo letiphatheka ngesandla. Saints, we need to guard our hearts. Ngetulu kwako konke asifukameleni We tinhlitiyo are called to makholwa resist the devil, sibitelwe kwakuthi simubalekele sathane not do like Judas. singafanani nasathane. Judas did not resist the devil. Judas akazange. Uyambalekela. He entertained Sathane. the devil. Wamvumela. Must resist the devil. Uyabalekelwa Sathane. And I want to say only a heart surrender to God Ufuna ukuthi umfundisi yonke inhlitiyo kuphela lenikelwe and continuous kuNkulunkulu repentance lechubeka njalo ngekuhlambuluka nephendvuka will help us. letasisita sibazalwane. Manage your anger Bamba kukhola kukhola kubamba kutfukutsela kwakho before it destroys your life. ngaphambi kokuthi kuhliphile impilo Anger is yakho. an emotion, Kukwata ke kuyintfo nje lifikako nje ifikele and that umuntu emotion can be controlled. kantsi nalentfo leyo futhi ingabambeka. Let's read Ephesians 4, verse 26. Asifundzeni makholwa baseFesu chapter 4 verse 26. Can you read it for us in Swati? Asifundzeni ke ngeSiswati bazalwane baseFesu 4 verse 26. Kufundzeka kanje namakholo. Ah, thukuthelani kodvwa ningoni lilanga lingashoni solomane nitfukutsele. The Lord knew that we will be angry. Inkhosi beyati kwekutsi sitawutfukutsela. Imagine if the Lord had said we must never be angry. Kube mane inkosi kuba so acabange nje kuthiwa kube yathi inkosi singakhuthukutseli. Others would have burst a long time ago. Abanye ngabe kade baqhuma. But the Lord knew that we have this emotion called anger. Kepha uNkulunkulu abekade ukuthi kunalento lekuthukuthela ngekhathi It will kwethu. happen to us. Wathi kutasifukela. But he says, be careful about one thing. Kepha uthi caphelani. Don't let the sun go down Lingashoni lilanga. while you are still angry. Soluthukuthele. That's a figure of speech. Lapho ke kukubekisa kusifaniso nje. Meaning the day must not end Lokusho ukuthi ilanga limele lingashoni. while you are angry. Soluthukuthele. If you get angry at 10 in the evening, Mengakuthukuthele nga-10 ebusuku. that day must not end Funeka angashali ingashoni. whilst you are still angry. It Soluthukuthele. means you only have an allowance of 2 hours Shothi unema-hour nema-ora amahora lamabili nje cha. to continue being angry. Kwekuthi uchubeke ukwate. After that 2 hours, Kwaphela lawo mahora. that anger must Ah expire. lokho kwata lokho funeka kwedlule. When we talk to a couple that are preparing to get married Uthi umfundisi ke mekaya yakhulume nebantfu labalungela kushada. during premarital counseling, Basenda lokhu bakhulumisa we nje. always advise couples, Uthi uyaya baluleke athi don't go to bed whilst angry. uthi ningayi embhedzeni nithukuthele. Resolve the issue. Uthi ilungiseni le ndzaba. No matter what it takes, Noma but ngabe resolve the kubitani issue. ngilungiseni. Married couples, are you there? Labashadile niyamuva Are you hearing umfundisi. me? Niyamuva umfundisi. Never go to bed whilst angry. Uthi umfundisi ningayi niyolala solo nithukuthele. Rather sit in the lounge Uthi ngamane nihlale khona and lapha deal with esitulweni. the issue Nilungise le ndzaba before you go leshisako to bed ngaphambi kokuthi whilst you niyolala. are angry. Ningalali Because if you are nithukuthele. angry, Ngoba the other mokuthukuthele one will sleep facing east, lo munye utawubuka ngale the other one will mpumalanga sleep facing lo west. munye abuke entshonalanga. No matter how much the one who's facing west wants to look east, Kepha noma ngabe lo munye ufuna lo sempumalanga abuke lo but sentshonalanga because they are angry, ngoba they will not kunekufukuthela. look east. Kude ngeke abuke Even if their side is sore, noma ngabe they kuyashisa will ngala persevere utawuchubeka at facing kanjalo the east abuke khona because they are entshonalanga angry. ngoba ukwatile. Resolve the issue Lungisani before going to makholwa bed. ningakalali. Let not the sun go down Lingashoni whilst you are lilanga angry. solo nitfukuthele. Hallelujah. Amen. Anger can lead to a lot of things. Kuthukuthela ke kukuholela letigabeni It can letiningi lead nje. to permanent damage of relationships Kuyayiqedza nje kubucedze bonke budlelwane between nya. parents and children, Phambi phakathi kwebantfwana between nebomake. spouses. Between bantfu It can labalashadile. lead to failed careers. Kuyawenta ke nemisebenzi lapho usebenta ukuthi ungaphila It can umsebenzi. even lead to death. Kuyafaka ukuthi ungagcine I spoke ubulala about road rage earlier. Ukhulumile ke umfundisi ngekuthukuthela sisacala nje emgwaqweni. People die on the roads, Bayafa abantu emgwaqweni. not because of accidents, Ababulawa tingoti. but because they've killed each other. Babulawa kokuthi babulelene bodvwana. At that moment of rage, at that moment of anger, Kuleso sigaba nje the sekuthukuthela person lost it, lo muntu bekangasakhoni ukutibamba. pulled out a knife and stabbed the other, Wakhipha umukhwa wagwaza lo And they muntu die. base or bayafa. pulled out a gun and shot the other. Wathatha sibhamu wadubula lo munye. When you begin to ask them, Mosothi uyabuta "Why did you do it?" uthi wendeleni lokhu they will give you an answer batakuniketa that is imphendvulo common amongst a lot of people. levamile They will tell kakhulu you something. batakutshela intfo "I tsite don't know kutsi what angati came kutsi over me. kwentekale ini I ngifikelwe don't know yini what came over athi me." angati kutsi ngifikelwe yini. Let me tell you what came over that Asekasho person. umfundisi kutsi kusuke kwentekeni. They failed to Uhlulekile deal with their heart. kusebenta inhlitiyo yakhe. They failed to Uhlulekile deal with their heart. kusebenta inhlitiyo yakhe. Hallelujah. Yeyi Jesu. We must be careful even with words, bazalwane. Funeke siqaphele nangemagama, makholwa. Be careful with words. Siqaphele nangemagama, As a child of bazalwane. God, be economic Njengemfana nkulunkulu buceba when it comes to words. Ngemagama akho uwasebentise ngekuhlakanipha. Just a quick story. Siza simlawo indzaba lenjazatshana nje, A bazalwane. Farmer took his little boy. Kunemlimi lowathatha umfana wakhe lomncane. They drove along the fence of the farm. Bahamba ke lapha kulo lona lijaleyidi. The farmer stopped by one of the poles, wooden poles, Lo mlimi wema lapha ke kunaletinsika khona teku that's holding the fence. Lebebambe lofenisi. Jumped out of the car with the son, Waphuma la motweni banalondvodzana. Went to the pole, Bahamba baya lapha with his little boy. kuletinsika analomfana wakhe. Gave a bunch of nails to the little boy. Waniketa lomfana Said, tipilikili. "Son, take these nails Wathi thatha mfana and wami. then push them into the wooden pole." Wathi ushaye letigodo. And the little boy did that, Lo mfana ke wenta kona lokho. Finished the nails. Wacetha. All of them were inside the wood. Tonke tangena ngekhatsi Said, lapha "Now remove the kuletingodo. nails." Wathi ke babe salukhipha leti Then letipikili. the little boy used the back of the hammer to remove the nails. Lo mfana ke wenta njengoba shito babakhe wasebenzisa le And the little lesando boy was like wakhipha. saying, "Dad, what is happening?" Lo mfana wathi hawu babe kanti yini? And the farmer said to the young boy, Lo mfana wathi lo mlimi wathi kulo mfana "I want to wakhe teach you something, son. wathi ngifuna ukukufundzisa lutho What do you mfana see on wami." the wooden pole?" Wathi ubonani la He kulesigodo? says, "No, I'm seeing holes." Wathi ngibona timbobo. He says, "What are these holes coming from?" Wathi ke baba wakhe tichamukaphi? He says, "From the, no, the nails Wathi tichamuka leti wathi tichamuka kuleti that I put on the, letipikili on the wood." leti bengitifakile kulesigodo. And he says, "Son, Wathi ndvodzana listen to me. ngilalele. Words are like that. Emagama njalo. If you speak evil words, Engabe ukhuluma emagama if lamabi you speak hurtful mengabe words ukhuluma emagama labuhlungu to another person, usho kulomunye even after you have withdrawn them, noma ngabe but the sowakhiphile damage that those words lo do, monakalo lowentiwa ngilamagama will remain in the life uhlala of that person. ukhona. They are like nails Wathi afanana which leave netipikili holes lafaka in timogodi the heart of that person. Afaka timbobo enhlitiyweni yemuntfu. Married couples, Bantu abashadile even if you are angry, noma ngawutfukutsele find a way thola to indlela let off the steam. yekwekuthi mane uwehlise But don't liphukuphuku let it off on your spouse. kepha ungakukhipheli Let me lona repeat loshade naye. this. Asekaphindze Even umfundisi. parents, Batali even when you are angry, mengawutfukutsele don't over commit your words. Don't say more than what you need to say. Ungakhulumi lokhu lokwedlule kuloku lokufuna ngawe uyakhuluma. Ukhuluma uze weqe. You are speaking above and beyond. And you say to a child, Bese uthi kulo "You mfana are stupid. Bese uthi You will ulibele never amount to angeke ube anything." nayilutho. Remember, words in the spiritual realm, Kube khumbula ukuthi emagama kuba eveni lakamoya they change into something. Ayachubeka abe yintfo. At your boss at work. Cabanga nje nako somemeta umphathi wakho. Do you think there will ever be a promotion? Mocabanga ungakuthole nje kwekuthi sothole kwekuthi uthola sigaba After lesinconywana. shouting at your boss, Somthethisile umphathi wakho. And he feels down. Umphathi wakho aze ativela No matter phansi. how well you can work after Noma that. ungaze usebente kakhulu kwani emva kwaloko. But they will always say, "This person has anger issues." Kutawushiwo kokuthi lo mntfu lona unetinkinga ukutfukutsela kabi If we lo. make this person a manager, Mengabe sitamenta bengumphathi lo the employees will have a problem. liba labazala letisebenti titaba nebulukhuni. It will keep a bad record Kutakugcinela ligama of you in lelibi the workplace. lamsebentini. Some people have been fired in jobs Labanye bacoshiwe emisebentini because at a particular moment they could not contain their anger. ngoba abakwati kubamba kukwata kwabo. Out of control anger can hurt our physical Lo health. lokukwata lokungakwati kubambeka kuyamosha. Impilo yethu, our Kumosha physical timphilo health. tethu. Have you ever seen, if you are angry, that your blood pressure increases? Uyayunaka ukuthi mokwatile naleyo BP bathi iyenyuka. Have you seen that people, if they are really angry, they begin to sweat? Eh? Uyayenaka ukuthi umuntu mekakwatile bese ucala uyajuluka. Anger affects your health. Kukwata kutfukutsela kuyakulimata kuphila kulimata impilo yakho. You need to have fewer episodes of anger and try to control it. Funeka uzame kokuthi bazame ukukubamba kutfukutsela tibe tincane tintfo Because it letingakutfukutselisa. affects your health. Ngoba kuyakulimata kuphila kwakho. Psychology says you use more muscles to grin. Lithi bathi batingcondvo kusebentisa emamasele encumbi kwenta lokutfukutsela. But smiling, you use a few muscles. Kepha na ke kuze utohleka kuze utokuba usebenzise ama-muscles lamancane. Out of control anger hurts your mental health. Futhi ke kutfukutsela lokungabambeki kulimata nekuphila kwakho It ngekwengcondvo. takes a lot of mental energy Kulithatha kulimala lokusebenta lokuningi and it ngekwengcondvo. clouds your thinking. Bese kulimata nekucabanga Can I kwakho. emphasize this? Akasaphindzi umfundisi. Out of control anger clouds your thinking. Ngesikhani unekutfukutsela lokungabalawuleki awukhoni kucabanga kahle. A little girl Kunale mnye intfombatanyana went to her father's car, wahamba waya emotweni yababa her father, wakhe. a car that the father loves. Imoto ebeyithandwa ngubaba wakhe kakhulu. Nicely painted car like all cars. Imoto nje lenhle kakhulu njengatonke And timoto. wrote something on the car. Wabhala lutho tsite kule moto. Because they were young and doing stupid childish things. Ngoba bebabancane benta tintfo leti The father saw the letilibele. writing, Lo babe wabona le took a kulombhalo. sjambok, Watsatsa insilane. beat the child so badly Washaya wavubela lo until the mfana. arm of the child was deformed. Waze umfana walimala lamkhonweni. Permanently deformed. Walimala mbamba kakhulu. And after everything had happened, Kwathi sekwentekile konke the father came back to his senses lo babe waseke soyabuya and engcondvweni. looked at the writing on the car. Wabuka lapha kulombhalo bolapha kule moto. And it was written, "I love my dad." Kwakubhalwe kwakuthi ngiyamthanda baba wami. And the arm of the child Lo mkhono walo was mfana permanently kuze deformed. walimala siphelani. But the writing on the car Kepha lo mbhalo kule was saying, "I moto love my dad." uthi ngiyamthanda baba wami. Jesu. Out of control anger Kukhukuthela lokungalawuleki clouds your thinking. kukwenta ukuthi ungacabangi The ngalokuphelele. wife that you stay with Lo mkakho lohlala has naye done a lot of good things for wente you. lokunengi Has ngakuwe. even given children for you. Ukutalele bantfwana futhi. But at that moment when you are angry, Kepha kulowo mzuzu lo sokuthukuthele you begin ngawo to say to her, bese ucala uthi "I don't know what got over me uthi angathi nethi ngangiboneni to get married to kuthi you." ngingaze ngishade If you nawe. ever say those words to your Mengabe usosho spouse, amagama la kanjalo kumuntu loshade naye you can take them to Dubai ungawathatha ubamikisele for the eDubai best holiday ever. bahambe uye bayise But every time emlandzini. those words come to Kepha them, njalo nje lamagama mekafika they lose interest in kuvele everything. kuphele konke Be kujabula. careful what you say Caphela ukuthi uthini when you are angry. mengabe utfukuthele. Be careful what you say to your children. Caphela mawuthi kubantfu bakho. Be careful what you say to fellow board members. Caphela lokusho bantfu bakho nakulabo leninabe Be emakomidini. careful what you say to your spouse. Kucaphela kokuthi uthini kulona loshade Be naye. careful what you say to your colleagues at work. Ucaphele nekuthi uthini kulabo losebenta nabo. Don't allow anger to manipulate you. Ungakuvumeli kutfukutsela kokuthi kukukhohlise. Out of control anger hurts your career. Futhi ke kutfukutsela lokungalawuleki kuwona nemisebenzi. Out of control anger hurts your relationships with others. Kutfukutsela lokungalawuleki kumosha Relationships. kumosha nebudlelwane With other lesinabo nalabanye. I've left the notes. Washile ke umfundisi We're lama going to close now. lama notes sidaso sesiyavala. Let's conclude with these consequences. Asesivale Not nganaku consequences rather, but bazalwane. how to cool down. Nganati tindlela tekwekuthi uzame kulawula uzame kutiphotisa. Take some deep breath. Uthi-ke kubita kwekuthi nje uphefumule nje If you're impela. traveling with someone Mengabe uhamba nemuntfu and they are ready to kill someone kanti balungele kubulala because umuntu they've driven badly in front of them, ngalokuthi basabashayele kabi emgwacweni. Ask them, breathe in. Bacele ukuthi phefumulele If it's your ekhatsi. husband, say, baby, breathe in. Mengabe kungumyeni wakho uthi baby, Baby, please breathe in. Baby please. Please breathe out. Baby, please breathe. Please breathe in. Ngiyacela uphefumule Breathe out. ngekhatsi uphefumule ngaphandle. Okay now? So right bese sothi. Take some deep breaths. So ngithatheni nje bazalwane kokuthi uphefumulisise impela. Pinpoint what you are angry about. Futhi lokunye lokusitako kokuthi ukhombe kokuthi yini lokungenta Did you get ngithukuthele. that? Because you are not angry at the person who's taking your parking. Ngoba iqinisweni phela kusho ukuthi ukwatele umuntu lothatha You are le actually lepaki angry yakho. at your boss. Ukwatele umkwatele Because he lapha shouted umphathi at wakho you. ngalokuthi ukuthethisile. Or you are angry at the wife. Noma ukwatele umkakho. This person is not really the reason why you are angry. Lo muntu losomthukuthelela akusiko lona They found you lokuthukuthelisile. angry. Bakukhandze Put a uthukuthele. finger on what is making you angry Thatha ukhombe kokuthi naku lo lokungilimata and deal with the mbamba. problem. Bese ulungisa lo lokulimata lokuthukuthelisako. Take 5 if things get too heated. Mengabe ke sekushisa kakhulu uthatha nje imizuzwana lesihlanu uphume. Pull out of the situation. Uzame ukutichelisa kulesimo. Always fight fair. Bese ke futhi ke solwa ulwange kungebucotfo ulwe kahle. Don't always push for winning arguments. Ungazami kokuthi njalo ngesikhathi kufuneka ube nguwe lobonakala kokuthi ukhuluma There are kangconywana. people who always want to be right. Kunebantfu labahlala njalo nje bafuna kube ngibo labanye laba-right. Even in meetings, Noma ngabe if nisemihlanganweni. your suggestion is not taken, Mengabe umbono umcondzo do wakho not bangawuthathi. be angry. Ungathukutheli. Do not be angry. We will Ungathukutheli. not always take your suggestion. Akusiso sonke isikhathi lapho sitawuthatha umcondvo In the loqhamuka choir, kuwe. Noma ngabe kulakhwayeni. If they say we're going to wear red, Bathi kutawugcokwa lokubovu. you say, ah, no, red is a bad color. Bese sothi ke wena ke habovu Let's wear green. uthi asikufake If the lokuluhlata. majority says green, Mengabe labaningi bathi we lokuluhlata. all go with green. Asambeni ngalo lokuluhlata. And if somebody from the church says, hey, but that green was ugly, Mengabe lomunye wasebandleni athi lo lihlata bekamubi. don't go around telling them, I told them. Ningabesi sohamba soyasho I ukuthi told them ngabatshela mina that green is not ngashito a ukuthi good green colour. mubi. When we have agreed as a group, Mengabe sivumelene njengemkhambathi. even in leadership, Noma ngabe we sisebuholini. all own up to that agreement. Sihamba ngaleso sivumo You don't go sethu. around saying, but I did not agree. Asibe sesiyasho ukuthi mina ngangivele ngingakayiboni. Leaders, are you hearing me? Niyeva baholi. Focus on the present. Asinakeni loku lokusembili lokunye lenye indlela. Focus on the present. Kuthi naka loku lobhekane nako kungimanje. Be willing to forgive Uzame nekuthi ube ulungele and learn and kuxolela. let go. Uzame nekwengcisa tintfo. If the conflict is going nowhere, Mengabe lokulwa kunganifiksi indzawo. you can disengage and move on. Ungavele nje uphume kiko bese uchubekele embili. We are going to pray. Sitawuthandaza bazalwane. One of my favorite teachings before we pray Kunetinye imfundiso latati kumfundisi singathandazi nje. is issues around the end times. Uthi uyatsandza ke timfundiso letiphathelane netikhatsi tekugcina. But I've shared the notes. Uthi ke wafakile ema-notes. We are living at the end of the end times. Sihlale esikhatsini etinsukwini tekugcina The Lord bazalwane. may come at any time. uNkulunkulu sekangafika noma nini May Jesu. God find us ready for Him. Mane Jesu asikhandze simlungele. May God find us ready for Mane Him. uNkulunkulu asikhandze When simlungele. this conference ends, Sewuphelile lo we'll mkhambathi. go a different way. Sesihamba setindzaweni But of tehlukahlukene. His kingdom, Kepha umbuso there will be wakhe no end. utawube ngeke uphele. Of His kingdom, Umbuso there will be wakhe no end. asoze We are waiting waphela. for a kingdom. Simele lowo And that mbuso. kingdom is coming Lowo soon. mbuso usendleleni. Shall we stand on our feet? Asisukumeni makholwa. Semnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokhala icilongo simhlangabeze Jesu semnyango Usemnyango wezulu. wehlela Wehlela emhlabeni selizokhala Selizokhala icilongo simhlangabeze. Can we all pray, bazalwane? Siyacela sithandazeni sonke makholwa. It's the next slide. Father God, I come before you today in total surrender. I give my life and my heart to you. I am withholding nothing. This includes my heart, which you have commanded me to guard above all else. Purify my heart, Lord, and let it be aligned to your will. Let the meditations of my heart be acceptable to you always. Purge me with hyssop, and I will be clean. Deliver me from all wickedness of my heart, so that my walk before you and before fellow men is acceptable and pleasing before you. In Jesus' precious name, I pray. Amen. Thank you, Father, for the ministry of your word. With the limited time you have given me to speak the oracles of God in the midst of your children, I believe, Father, I have represented the heavens to the best of my God given ability. I thank you, Lord, for this wonderful opportunity to come together with our believers, our brethren in the kingdom of Eswatini, our brethren in the kingdom of Lesotho, the mountainous kingdom. Thank you, Lord, for bringing us all together under the cross of Calvary. Had it not been for the cross, we wouldn't have known each other. Thank you, Jesus. You bled and died for our sins, Lord. May you keep us united so that even if we don't meet each other in this world, but in that sweet by and by, we shall meet on that beautiful day, on that glorious morning. We shall be together in eternity in the kingdom of God. May you bless us all, oh God. May you keep us united in your kingdom. In Jesus' name we pray. And may the church of God say, "Amen." God bless us. Nkulunkulu asibusise bazalwane.